Иктаж-могай пайрем годым марий озавате поян ӱстелым пога, нӧреп гыч шинчалан киярым, шуктымо ковыштам луктеш, мелнам, когыльым кӱэштеш, пурам шолта. А пайрем ӱстелым эше могай кочкыш деч посна шоналташат огеш лий. Вашмут мемнан рубрикыште. Поро лийже, Татьяна Алексеевна. Салам лийже, Наташа. Жапда кумылло лийже, шергакан йолташна-влак. Тиде съемка деч ончыч мый теве мом пален налынам. Изиж годым Татьяна Алексеевна салмамуным кочкаш йӧратен. Сандене тачысе рубрикыште мастер лач ты рецепт дене палдара. Мыйын шонымаште, мемнам ончышо-влак коклаште салмамуным ятырын ыштеныт, ятырынже кочкыныт, но туге гынат ме тиде рецептым эше ик гана ушештарена. Возыза веле. Тиде кочкышым чынжымак ялысе манам гын, йоҥылыш ом лий. Ямдылымаштат тудо пеш куштылго. Улыжат пареҥге, муно, шӧр, ӱй да шинчал кӱлыт. Ончылгоч каласынем, марий кухньышто салмамуно ден пулашкамуно улыт. Нуным ойырен мошташ кӱлеш. Пулашкамуным ямдылыме годым муно ден шӧрым кучылтыт, а салмамунылан муно шӧр деч посна эше пареҥге кӱлеш. Пытартышыже лач тидын дене ойыртемалтеш. Но тӱҥалына. Эн ондак пареҥгым тыгыдын падыштена да тудым шолташ шындена. Молан тыгыдын йодыда? Тыге тудо вашкерак кӱэш. Тиде жапыште венчик дене муным лугена. Пареҥге кӱын. Салмамуным ямдылаш моло ингредиентымат, а тиде эше ик гана ушештарена: муно, шӧр, ӱй ямдыленна. Тугеже тӱҥалме пашанам умбакыже шуена. Эн ондак пареҥгым тӱена, варажым тушко муно ден шӧрым ешарена, изишак шинчалым пыштена да адакат сайын лугена. Вартыш ямде. Ынде тудым салмашке пышташ да коҥгаште кӱкташ кодеш. Но тидым ыштыме деч ончыч ик пайдале ой-каҥашым пуэм. Южо озавате пареҥгым муно шӧр дене лугымо годым миксерым але блендерым кучылтеш. Мутат уке, тыге жап аныклалтеш. Но специалист-влак ойлат, венчикым кучылташ эн сай лиеш. Молан манаш гын, миксер дене лугымо годым пареҥге пеш чот тыгыдемеш. Салмам ырыктена, тудым ӱй дене шӱрена да тушко вартышым пыштена веле. Коҥгаште 193 градус шокшышто 15 минут кӱктена. Пулашкамуным ямдылыме годым эмалян талиҥгам кучылтыт, тудым талиҥгаштак кӱктат, а теве салмамуным салмаште кӱэштыт, сандене лӱмжат тыге йоҥга. Марий кухньышто ятыр кочкыш кече гай йыргешке. Кече ырыкта, кумылым нӧлта, илаш вийым пуа. Марий кочкышынат вий-куатше кече гаяк. Перкан лийже. Салмамуным ямдылаш 125 грамм шӧр, 200 грамм пареҥге, 0 грамм пелтыме ӱй, ик муно, шинчал кӱлыт. Вес рубрикыште ончыза. Черетан перкан лийже рубрикыште ыштышаш паша моткоч шуко, сандене ме тудлан тыманмеш пижына. Тиде кочкышым подкогыльым изижат-кугужат йӧрата. Подкогыльо кӧргыш торыкым, пареҥгым пыштат, сийым ӱй ӱмбал дене кочкыт. Ме гын подкогыльо кӧргылан ковыштам ямдылаш тӱҥалына. Икманаш, вес арнясе перкан лийже рубрикын геройжо — подкогыльо.